vakatagi. Sa cabolo, sa qai bula mai. Sobo noqu lewa, o bau dredre mai. A bici o tale mada me siga rarama. Ei ai muri qore lewa, ua ni leqataka. Noqu lewa, au erea mo toso mada mai. Bogi ni ua, na bogi, bogi ni butukai. Daru cawiri, cawiri tale mada mai. Mai vakatagi, sa cabolo, sa qai bula mai. Sobo noqu lewa. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale toka mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook Live ni Viti FM. Vakabula tiko yani vei kemuni na dau vata tale toka mai qori, noda iyau oqo ni Botiboti. Ena vuku ni noda dau vakarorogo tale na lasa. Oqo ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Ni cava tu na qaravi tavi ena siga nikua, oti tu mai na itavi e loma ni dua na macawa. Dua tu vei keda na italanoa lasa ena bogi edaidai, e? Sobo noqu lewa, o bau dredre mai. A bici o tale mada me siga rarama. Ei ai muri qore lewa, ua ni leqataka. Sobo noqu lewa, o bau dredre mai. A bici o tale mada me siga rarama. Ei ai muri qore lewa, ua ni leqataka. Sobo noqu lewa, o bau dredre mai. A bici o tale mada me siga rarama. Ei ai muri qore lewa, ua ni leqataka. Ia, vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi vinaka nikua ena noda sala ni kaburaki qo na Viti FM, noda iyau oti qo ni Botiboti. Tabana ga ni vakarorogo tale na lasa kei na veisipolitaki kei na veivakabulataki. Celebrate 90 years. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna tale da donumaka tiko qo ena bogi vinaka nikua. Ia oti ni noda porokaramu ena vuku ni veika era dau sauma mai na veikabani eso me dau mai qaravi na nomuni sala ni kakaburaki oqo. Ia oqo na kena iotioti ena vuku ni qaravi tu mai na loma ni dua na macawa na itavi eso, veiduidui ni itavi eda qarava. So e kara sara, so e mama, eso e toka sara toka ga na veimama, eda gole i vale, da rauta ni lai qarava tale eso na ka. Ia, ni mai donumaki tiko na gauna oqori ena bogi vinaka nikua, taumada vakabula tiko ga yani vei ira kece na itokani era sema tale toka ga mai ena ivolamata se na Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua, ena vuku ni noda program oqo ni Botiboti, eda donumaka tiko mai oqo ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years ena bogi nikua. Vakabula tiko yani qori vei Balai Lodoni Kiti. Bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, ena noda dau vata tiko ga ena vuku ni noda porokaramu ni vakarorogo italanoa lasa ena bogi edaidai. Vakavinavinaka kina qori vei Punjas ni sauma sara tu e dua na gauna, nona nanumi keda tu mai me na gauna me dau qaravi oti tu mai kina itavi, me da qai mai dabe, da qai vakarorogo talanoa lasa tu yani ni bera ni da lai vakacegu yani ena lomaloma ni bogi. Vakabula tale tiko ga yani qori vei Moscow Naciri, dou bula vinaka. Nailago Migrate, dou bula vinaka. Ai, totoka na italanoa, se bera tiko mada ga na italanoa, e kemuni se lako tiko ga qo na veivakabulataki mataqali. Jen Boletaki Abureta, bula vinaka, bula vinaka weka. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni tale na sema tale tu ga mai qori mai vanua tani ena nomuni dau vakatoka mai qori ena vuku ni noda italanoa ena bogi nikua. Vakabula tale qori vei Amy Saunders, isa bula vinaka mai Bundaberg mai Queensland. Au vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni Amy ena bogi edaidai, donumaki tale tu ga noda iyau tu qo ni vakarorogo talanoa lasa. Siteri Taukei, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Noda italanoa lasa, sega tale ni dua tale na vanua e dau kau mai kina na italanoa lasa. Na italanoa lasa e kau ga mai Vanua Levu. Vei kemudou na wekaqu mai Vanua Levu, ni sa baci vakarorogo tu mai ena bogi nikua. Baci dua na italanoa mai Vanua Levu sa baci kauta tu mai qo. Toba Vesi. Bula vinaka, bula vinaka. Me qai veisureti tu ga yani o Risi Toloi Rakoroi. Mo ni mai dua na bilo keirau grog tu ga qo na Rups Sawmill Compound mai Navua. Ei, bula vinaka Nina Morel, kia ora, kia ora. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau kei Wamane ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani, loloma tale tu ga yani vei kemudrau. Toba Vesi, isa. Nanuma tiko na turaga qori, qori e dua tale ga na turaga ka kilai tale ga na nona gauna, na nona qito raka mai ena koronivuli na Ratu Kadavulevu School. Dau vagune qo na vakalailaitaki koya tiko, de na qai baci lai lade i tubu tiko ni mataka. Tariasi Ligani Rokula, dou bula vinaka mai, nanumi yani kina vei Sereima, o Vina, o Emele, o Sakeasi, Sikeli, vakakina vei ira kece mai Navatudua, mai Naluwai, mai Naitasiri. Vakakina vei, vakabula tale qori vei Haci ga tu i Wainunu, e. Dou vakabula tiko ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa sa dau levu sara mada yani. Ni bera ni qai vakacavari noda veivakabulataki. Au nanuma tu ga yani ena vuku ni noda italanoa lasa qo ena mai Vanua Levu. Rau veitarotarogi tu ga e dua na veitamani mai Saqani, se tiko kina na gauna ya na PWD, e. Tiko kina PWD, se gauna ya era se dau kabi tu ena baba ni lori. Oya na dau volai tu ga kina na MD. Dau volai tu kina tu so na lori tale ga PWD, au se dau vakasamataka toka na gauna ya. Ia, dua na gauna sa dau rairai voli tiko dua na gone qo mai Saqani, a gole tu ga mai na koro, gole mai Labasa, mai duri tu ena loma ni tauni, raica sara tiko o koya. So na gauna dau cici tale ga yani loma ni nodratou tikina qori mai Saqani, raica tiko o koya na lori ni PWD, raica tale ga o koya so na lori ni dau volai tu kina na MD. Sa yaco vua dua na gauna sa tekivu vakatataro na gauna oqo me vakatarogi tamana mada. Se cava mada na ivakabalavu ni MD ko volai tiko ena baba ni lori ya. Sa vakatarogi tamana o koya, ta, cava na yaca ni, na ivakabalavu ni vosa ko volai tiko e ko na PWD. Sa vakabalavutaka sara na tamana vua. Oya i na luvequ, oya na Public Works Department, na tabana ni cakacaka ni matanitu, era cakacaka tu kina, e levu sara ga o ira na matai, ira idinia. Oi, oi, vai, oi, oi, sara toka na luvena. Oti ya sa mani taro sara na luvena, ta, ko na lori tale ya ko na MD. Sega ni via vakasuka na turaga tama qo ena nona tovolea me vakamatatataka, vakavulica vei na luvena, me vakaraitaka tale vei na luvena na vanua e sa rawata tu mai kina o koya na nona vuli, na veika e sa vulica mai, nona kila ka, na turaga ni Saqani qo, sa qai tukuna yani o koya vei na luvena. Rogoca vinaka sara mai na luvequ na vakamacala ni MD qori. Qori e na M kei na D qori, e luvequ, qori na vakabalavu ga ni MD. O koya na MD ga qo, oya modoka ni matanitu, e? Modoka ni matanitu. E nona vakamacalataka tiko o koya na MD qo, modoka ni matanitu. Ia na Public Works, ia na Public Works Department na PWD, ia na MD, modoka ni matanitu, e? Sa sega tale ni matanitu, sa matanitu. Ena noda italanoa lasa vakavinaka kina vakalevu vei Punjas ena bogi edaidai. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, sa masu ga na noda veivakabulataki ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda program qo ni Botiboti ena bogi edaidai. Excuse me. Me kena ni magani kina vei iratou na sosia qo na tiko ga qori, Haci ga tu e Nunu, mai FSC Labasa, vakabibi ga vei Tiko, nona sa qai lako tiko mai na koro, Tariasi Ligani Rokula, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei Sereima, o Vina, Emele, Sakeasi, Isikeli, vakatale kina vei ira kece mai Navadudua, mai Naluwai, Naitasiri. Akuila Vagadi, dou bula vinaka. Balei Lodoni Kiti, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei Jovesa kei Lesiasa e Kinoya. Nailago Margaret, raica baci misi ga o ratou mai Vanua Levu. Akuila Mule, bula vinaka, kua ni baci lasutaki keimami tiko, bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka Kuila. Fina Momo, bula vinaka. Qalo mai a Vuaki, Yasawa, caka tiko ga na soso yaqona, Lusi, Sita, Maca, Noa kei Semi Ralulu, e. Ase Kem ni Buli, dou bula vinaka, me nanumi yani kina soso yaqona tiko ga qori. Sarava mai Basikeli, Ratulevu, Baravi, Josua Tuisova, kei Borisi, tamai Pio Tuwai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, Ase Kem ni Buli, ena vuku ni nomudou sema tiko mai ena bogi nidai. Seilasa Rokosuka. Veinanumi tu ga yani ena ni suka na lotu e Dakuivuna, vakanuinui vinaka tu yani Sai. Moscow Naciri, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori. Mai Tagitagi, Vete, o Sevo, Iliasa kei Masi. Camari Babiau, dou bula vinaka, me ra nanumi ga na lewe ni koro mai na Waikama mai Gau. Vilive, votai tiko ga na sere tarava qori, Sheraton Tokoriki Island Resort. Mai Malolo, kei na caka tiko ga na soso yaqona, veinanumi tiko ga yani o Vilive mai Sheraton Island, e. Nailago Margaret, baci rau na veitamani ga mai na sau qori. Kakua ni o vosa tiko vaqori, man. Sa tabaki, Bau, dou bula vinaka, ena yanuyanu o Nauru. Me qai nanumi ga yani kina vei Edi Dreli, Epeli Colati, Emosi Vueta, Kameli Dewa, Seli, Tubakibau, Peniasi, o Helen, o Said, Nilufa, o Eleni, kei iratou, kei Sereima, ratou na qasenivuli ni FNU e Nauru Republic. Vakanuinui vinaka tu yani Ace, vei ira kece na gone ni Viti era tu ena loma ni campus qori, ena bogi nikua mai na FNU, e. Lenora Waqanitabua, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi nidai. Tinai Fe Samani, vakanuinui vinaka tu yani na under 14 kei na under 17, Lelin Ragas, koro dredre na semifinala ni mataka. Tinai Fe Samani kei Elijah, ga qo e Kalabu Housing. Dou sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Ena noda italanoa lasa, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years, ena vuku ni kena vakarautaki tu e dua na gauna me bau mai rogovaki tu kina e dua na noda italanoa lasa ena bogi nidai. Sa mai cava tale tu kina noda veiqaravi, kevaka o gadreva mo na veinanumi mai ena bogi nikua, nanuma tiko na Messenger ni Viti FM, biuta mai kina na nomu veinanumi ena iyau vinaka qo. Da qai mai sisi tale tu ena siga Moniti na macawa tu mai, noda iyau.